Ҫак кун 50 ҫул каялла ӗҫри пуҫарулӑхшӑн тата сатурлӑхшӑн Елчӗк районӗнчи Победа хуҫалӑх Ленин орденне илме тивӗҫ пулнӑ. Сӑмах май, ӑна пӗтӗмпе те республикӑри виҫӗ хуҫалӑха кӑна панӑ. 90-мӗш ҫулсенче пулса иртнӗ йывӑр лару-тӑрӑва ҫӗнтерсе паянхи кун та малта пыракан хуҫалӑхсен шутӗнче вӑл. Ӑна Николай Головин фермер ертсе пырать. Елчӗк районӗнчи тӗслӗхлӗ хуҫалӑхпа Татьяна Раевская паллаштарать. Елчӗк районӗнчи Победа хуҫалӑха Николай Головин 95-мӗш ҫултанпа ертсе пырать. Малтанах кунта 100 пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх пулнӑ пулсан, паян 10 хут ытларах. Хуҫалӑхра ула-чӑла ӗнесем тытаҫҫӗ. Ҫак ӑрата аталантарас тӗлӗшпе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Кунта 260 ытла сӑвакан ӗне. Ирхи сӑвӑм 5 сехетре пуҫланать. Хуҫалӑхра тӑрӑшуллӑ та типтерлӗ хӗрарӑмсем ӗҫленине фермер ҫийӗнчех палӑртса хӑварчӗ. Дояркӑсене меллӗрех пултӑр тесе пӗтӗмпех автоматика ҫине куҫарнине пӗлтерчӗ. Эп килнӗ чухне, конечно, кунта ним те ҫукчӗ. Развалина, весь развалюхаччӗ. Ҫичӗ вите эпир ремонт туса, реконструкци туса ӗҫе кӗртсе тӑмӑр. Ҫавӑн пекех акӑ кӑҫалхи ҫул та эпир 400 пуҫлӑх ӗне вити тума хатӗрленнӗччӗ. Чӑнах та субсиди парайманнипе ӗнтӗ кӑҫал тепӗр ҫула хӑвартӑмӑр. Ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхне Николай Головин кунта тӑрӑшакансенче курать. Паян Победа хуҫалӑхра 56 ҫын вӑй хурать. Ӗҫ укҫине вӗсем 18-20 пин илсе тӑраҫҫӗ. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе Победа хуҫалӑх малалла талпӑнать. Хӑйсен укҫипе кӑҫал 100 пуҫлӑх ӗне пӑрулаттармалли ҫӗнӗ йышши вите тума тытӑннӑ. Ҫӗртме уйӑхӗ вӗҫне ӑна хута яма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин.